السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هي sur le tableau d'amortissement avec le mode dégressif. Donc on va voir une application où on va calculer le taux d'amortissement dégressif et ainsi compléter le tableau d'amortissement. On commence. Donc l'application stipule que l'entreprise Alpha a acheté le 9 janvier 2019 un matériel de transport pour le montant de 120 000 dirhams hors taxe, durée de vie 5 ans. Travail à faire: calculer le taux d'amortissement dégressif, dresser le tableau d'amortissement. Pour calculer le taux d'amortissement dégressif, il faut le taux constant fois un coefficient. Ce coefficient est conditionné par la durée de vie du matériel. Donc si on a une durée de vie de 3 à 4 ans, le coefficient sera 1,5. 5 ou 6 ans, coefficient 2, plus de 6 ans, le coefficient est de 3. Pour notre application, on a la durée de vie est 5 ans, donc le taux dégressif est égal à 20% fois 2. Ce sera 40%. هذيك 20% كيفاش حسبناها؟ هذاك هو le taux d'amortissement constant. القاعده ديالو كتقول هو 100 على n، 100 على n اللي n هي la durée de vie، يعني 100 على 5 كتساوي 20% fois le coefficient 2 est égal à 40%. On passe maintenant au tableau d'amortissement. Pour le tableau d'amortissement, donc غيكون فيه عندنا des colonnes. Donc la première colonne عندنا هي la période, يعني la date. Deuxième colonne, VNA début, c'est-à-dire la valeur nette d'amortissement début d'année. En fait, on a deux colonnes pour le taux. Le taux dégressif ainsi que le taux constant. Pourquoi? Parce qu'on va comparer, c'est-à-dire le taux d'amortissement dégressif et le taux d'amortissement constant et je vais prendre le plus grand. Donc إلا كان عندي le taux d'amortissement dégressif هو الكبير غادي نخدم به. فاش غادي يرجع عندي le taux d'amortissement constant هو الكبير، je vais changer pour travailler avec le taux constant. هادشي غادي نشوفوه في هذا le tableau ان شاء الله. Donc la colonne suivante, c'est l'annuité، يعني l'amortissement ديال ديك l'année. Le cumul d'amortissement هو المجموع ديال les amortissements ديال كل عام، يعني كنجمعهم على بعضياتهم، ال cumul ديالهم. ال VNA fin هي la valeur nette d'amortissement fin d'année، واللي كتساوي لنا ال VNA ديال ال début ناقص l'annuité. Donc VNA début ناقص l'annuité كتساوي لنا VNA fin. Donc غادي نبداو نعملو ال tableau. La première période هي l'année 2019. Donc le matériel تشرا في le 9 janvier, ça veut dire que غادي تحسبنا janvier كامل، donc عندنا العام مكمول، une année 2019. Donc عندنا 31 12 2019. La valeur d'entrée اللي هي VNA début هي la valeur d'entrée، هي le montant d'achat. Bien sûr, il faut faire attention que le montant doit être hors taxe. إذا كان عندكم شي تمرين le montant TTC خصكم ترجعوه hors taxe، واذا كانت ال TVA ديالو هي 20%، donc باش نرجعوه hors taxe كنقسموه على 1.2. Donc كناخذ ال montant hors taxe، في التمرين اصلا معطي hors taxe، donc 120 الف درهم. Le taux dégressif حسبناه هو 40%. Le taux constant غادي نبقى نحسبو عام على عام، غادي نبقى نحسبو، يعني في كل عام نحسبو. العام الاولاني كنحسبو، كنعمل 100 على n. العام الاولاني شحال باقي لي باش l'amortissement، باش ال matériel يرجع totalement amorti؟ باقي لي 5 ans اللي هي la durée de vie ديالو. Donc كنعمل 100 على 5 كتعطيني 20%. الا قارنت بين هذا وهذا، bien sûr le taux dégressif هو الكبير، donc غادي نخدم ب le taux dégressif. باش نحسب l'annuité، donc كنعمل 120 الف اللي هي la valeur d'entrée، اللي هي la VNA début، fois 40% اللي هو le taux الكبير، كتعطيني 48,000 هي l'annuité. ال cumul d'amortissement، لحد الساعه عندي غير l'annuité الاولانيه، donc كنعملها هي في ال cumul. ال VNA fin غادي نعمل 120,000 اللي هي VNA début ناقص l'annuité 48,000، كتعطيني 72,000. كنشد هاد ال VNA ديال fin هي اللي كترجع عندي VNA début ديال l'année prochaine. Donc هنايا سمحوا لي، ماشي 2019 mais 2020. Donc deuxième année عندي 31 12 20. ال VNA début هي ال fin ديال 2019، يعني كناخذ هذه كترجع هي لهنا 72,000. Le taux، نحسب ال constant. دابا غادي يبقى لي، شحال باقي لي باش ترجع totalement amorti؟ باقي لي 4 سنين، donc عندي 100 على 4 عطاتني 25%، toujours plus petit que 40%, donc je travaille toujours avec le dégressif. غادي نعمل 72,000 fois 40% وغتعطيني l'annuité ديال 28,000. Cumul d'amortissement، كنعمل l'amortissement ديال العام اللي فات مع l'annuité ديال هاد العام، يعني 48,000 زائد 28,000 عطاتني 76,000. VNA fin، VNA début ناقص l'annuité، 72,000 ناقص 28,000. وكتساوي 43,200. كنتمنى انكم نتوما تخرجوا التمرين يعني وعادك ترجعوا توقفوا الفيديو وتشوفوا التصحيح. Donc الكماله ديال الطابلو عندي هنايا 2031 12 2021. ال VNA début ديالو هي ال VNA fin ديال العام اللي فات اللي هي 43,200. Le taux دابا هنايا شنو غادي يكون عندي؟ Le taux هو 100 على 3 33.3%، toujours صغير على 40%. L'annuité باش نحفظوا، ما كتبتش هنايا الحساب كيفاش. Normalement صافي يعني فهمنا الطريقه. Donc 43,000 غادي نضربوها في 40%، غتديني 17,280. Le cumul d'amortissement غادي نعملها 17,280 زائد ال cumul d'amortissement ديال العام اللي فات زائد 76,000، كتزيدنا 94 و80. وال VNA fin toujours هي VNA début ناقص l'annuité، غتدينا 25 25,920. غادي نرجع لعام 22 2022، غادي نهبط عاوتاني VNA fin ترجع هي ال VNA début، وغادي نحسب taux constant 100 على عامين، اش باقي لي؟ عامين. Donc 100 على 2 هي 50%. Donc le taux كبر، le taux constant جا هو الكبير. Donc غنرجع نخدم هاد البقيه ديال الطابلو بحال اللي كنخدم tableau d'amortissement constant. وتا هو كاين الفيديو في القناه الا بغيتو ترجعوا تشوفوه، ما كنتوش كتعرفوا زعما تخدموا ب le taux constant. Donc tableau d'amortissement constant كيكون عندي le taux ما كيتبدلش. Donc كنهبطوا هادو بجوج بنفس le taux، donc 50% 50%، وكنسى مره le taux d'amortissement dégressif، صافي كنساها ليا، ما كنبقاش نخدم به. كيرجع عندي بحال هاد الكماله ديال الطابلو كنخدمو بالطريقه ديال ال constant. وهذه كترجع la VNA début كترجع بحال la valeur d'entrée، كتعاود حتى هي نفسها، كنعاود نكتبها نفسها وكنكمل الخدمه. Donc غنعمل 25,920 في 50% غتعطيني l'annuité، غنزيد على ال cumul ديال العام اللي فات غتعطيني ال cumul d'amortissement 2022 اللي هو 107,040. و VNA fin غنعمل 25,920 ناقص 12,960 غتعطيني 12,960. عاوتاني غنعمل l'annuité ديال العام اخر، كتبقى لي نفسها annuité constante، يعني حتى هادو غادي يكونوا بحال الا لاحظتوا، لان l'amortissement constant ça veut dire que l'annuité ديالو كتكون constante ديال القاعده. Donc غتبقى لي toujours 12,960، وإلا زدت على ال cumul العام اللي فات كنوصل ل 120,000، وهي اصلا اللي خصني نوصل لها باش نعرف انني الطابلو ديالي صحيح. Donc 120,000 اللي هو ال cumul d'amortissement هو la valeur d'entrée، كيكون كيساوي لي la valeur d'entrée الاولانيه. دابا كيرجع le bien totalement amorti صافي. وهنايا كيبقى لي ال VNA fin، يعني القيمه ديالو بدون amortissement هو صفر، يعني بحال القيمه ديال ديك ال matériel رجعت zéro، رجعت totalement amorti، وخرج لي هنايا صفر. وهذا باش كنكونوا كملنا tableau d'amortissement dégressif. كنتمنى ان الفيديو يكون خفيف وظريف على قلبكم، وكنتمنى ان الفيديو تنال الاعجاب ديالكم، وتدعموا القناه بالضغط على زر الاشتراك والاعجاب الى عجبتكم هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اللي ماجاي ان شاء الله. مع السلامه.